Yo nunca creí en el perdón hasta que mi padre me miró a los ojos y dijo, eres una vergüenza que no merecemos. Ese día, con 19 años, me desheredó por besar a un hombre en la puerta de casa. Años después, cuando su cáncer lo devoraba y la hipoteca los ahogaba, yo pagué cada céntimo. No por amor, sino por el veneno que aún me corría por las venas. Pensé que el amor era un refugio seguro. Un lugar donde las paredes de Huesca no pudieran alcanzarme con su eco de campanas antiguas y juicios mudos. Hasta que esa noche de verano del 2008, el aire cargado de jazmín y humo de barbacoa se rompió como un cristal bajo el tacón de mi madre. Yo estaba en el umbral de la casa familiar. Esa mole de piedra en el casco viejo. Con Ángel apretado contra mí. Sus labios salados por el sudor de una tarde robada en el Pirineo. No oí la puerta abrirse, solo sentí el latigazo de la voz de mi padre, fuera de mi casa. Maricón de mierda. El mundo se inclinó. Ángel se apartó como si yo fuera fuego. Sus ojos castaños llenos de pánico puro. El mismo que yo había visto en los míos reflejados en los charcos de la Plaza Mayor. Mi madre sollozaba detrás. Un gemido ahogado que olía a colonia barata y rosarios. Diego. Hijo. ¿Qué has hecho? Dios nos castiga por esto. No era una pregunta, era una sentencia. Mi padre. Con las venas hinchadas en el cuello como raíces de olivo retorcido. Me empujó al callejón empedrado. No eres mi hijo. Mañana firmo los papeles. Nada tuyo aquí. Ni un euro. Ni un recuerdo. Me quedé allí. De rodillas en el barro. Mientras ellos cerraban la puerta con un golpe que resonó como el cierre de mi infancia. Ángel murmuró algo sobre esperar. Sobre huir juntos a Zaragoza. Pero yo ya sabía, el amor en Huesca no era libertad. Era una trampa con dientes. Esa noche. Recogí mi mochila con 3 camisetas. El reloj de abuelo que me había regalado a los 10 y una foto arrugada de nosotros dos en la nieve de Cerler. Caminé bajo las farolas naranjas hasta la estación de autobuses. El corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. Pero sin procesión. Solo con el peso de lo que acababa de romperse irremediablemente. Huesca era un nido de contradicciones, catedral gótica alzándose orgullosa contra las montañas. Pero sus calles estrechas susurraban secretos que aplastaban. Nací allí en 1989. En una familia de panaderos que olía a harina y a hipocresía. Mi padre. Javier. Un hombre de manos callosas y fe católica férrea. Dirigía la panadería El Horno de los Mayol como si fuera un altar, madrugadas de amasado. Misas dominicales obligatorias y conversaciones que nunca tocaban el alma. Mi madre. Carmen. Era el pegamento, delgada. Con ojos que siempre miraban al suelo. Cosiendo uniformes para la fábrica de textil y rezando por un hijo normal. Yo era ese hijo. El mayor de 2. El que ayudaba en el horno desde los 12. El que soñaba con estudiar arquitectura en Barcelona pero se conformaba con el instituto local porque la familia primero. Ángel entró en mi vida a los 15. En el instituto Ramón y Cajal. Era el chico nuevo de Jaca. Con rizos negros que le caían como enredaderas sobre la frente y una risa que hacía que las aulas grises parecieran soleadas. Compartíamos pupitre en historia. Y pronto. Cigarrillos robados detrás del gimnasio. Eres como un lobo disfrazado de cordero. Me dijo una vez. Mientras trazábamos mapas imaginarios en la nieve con los dedos. Yo no sabía qué era el deseo hasta que lo sentí por él, un hambre que me despertaba a las 3 de la mañana.
Con el cuerpo ardiendo y la culpa royéndome las entrañas como levadura mal fermentada. Nuestra relación era un secreto tejido con hilos frágiles, besos en los bosques de hayas cerca de Loarre. Promesas susurradas en el autocar de vuelta de las fiestas de San Lorenzo. Él soñaba con ser fotógrafo. Capturando las cumbres nevadas que nos rodeaban, yo. Con escapar de esa ciudad que me asfixiaba como un corsé de piedra. Pero el secreto tiene grietas. Mi hermano pequeño. Miguel. De 13 años entonces. Nos vio una tarde en el río Isuela. No dijo nada al principio. Solo me miró con ojos de niño confundido. Semanas después. En la cena. Soltó, ¿por qué besabas a Ángel como besan las chicas en las películas? El silencio que siguió fue un abismo. Mi padre dejó caer el tenedor, mi madre se persignó. Es una broma. ¿Verdad? Preguntó ella. La voz temblando como una hoja de olivo en tormenta. Desde esa noche. El aire en casa se volvió plomo. Mi padre me obligaba a trabajar dobles turnos en la panadería. Amasando hasta que las manos sangraban. Como si el dolor físico pudiera exorcizar el pecado. Los hombres no aman así. Diego. Es contra natura. Reza. Hijo. O te pudrirás en el infierno. Mi madre me dejaba platos de sopa en la puerta de mi cuarto. Con notas garabateadas, Dios te perdona si lo intentas. Intenté. Dios. ¿Cómo intenté? Fui a confesionario con el padre López. Un viejo encorvado que olía a incienso rancio. Y le conté todo en susurros ahogados. La tentación es el diablo. Muchacho. Cásate. Ten hijos. Y se irá. Pero no se iba. Ángel y yo seguíamos viéndonos a hurtadillas. En los sótanos abandonados de la muralla o en su piso compartido con estudiantes Erasmus. Cada encuentro era un bálsamo y una herida, su piel contra la mía. Cálida como el sol de Aragón. Pero siempre con el reloj tic-tac recordándonos el riesgo. La presión crecía como la marea en el Ebro. Mi padre empezó a hablar de herencia, la panadería. La casa de 3 pisos en la calle Santa Paciencia. El terreno en las afueras que valía un riñón. Todo para Miguel. El buen hijo. Tú. Tú no mereces manchar el nombre Mayol. Me dolió más que un puñetazo. Porque yo había sudado por esa herencia, noches sin dormir contando monedas. Ideas para modernizar el horno que él descartaba con un gruñido. Mi madre lloraba en la cocina. Culpándose por no educarte bien. Pero nunca me defendía. Ángel me urgía a irnos, Barcelona nos espera. Diego. Allí somos libres. Pero la raíz era profunda, Huesca me tenía atado con hilos invisibles de culpa y lealtad. Entonces llegó el beso en la puerta. Habíamos vuelto de una escapada a los Mayos. Con el coche alquilado oliendo a aventura y a nosotros. Ángel me dejó en casa. Y en un arrebato de estupidez o valentía. Nos besamos allí. Bajo la luz mortecina del farol. Mi padre. Que volvía de la taberna con el aliento a anís. Lo vio todo. El resto es historia grabada en mi carne, el desheredamiento formal al día siguiente. Notario incluido. Donde firmó papeles que me borraban como si yo fuera humo. Vete y no vuelvas. Me dijo. Sin mirarme. Mi madre me dio un sobre con 500 euros, para que no pases hambre. Hijo. Pero no le digas a nadie. Ángel me esperó en la estación.
con su cámara al hombro y una maleta improvisada. Subimos al tren a Madrid. No a Barcelona. Huesca nos había enseñado que la libertad cuesta más que un billete. En Madrid. El caos fue mi salvavidas. La ciudad era un pulmón gigante. Inhalando mis secretos y exhalando posibilidades. Alquilamos un piso diminuto en Malasaña. Con paredes que goteaban y vecinos que gritaban flamenco a medianoche. Ángel encontró trabajo en un estudio fotográfico. Capturando bodas y retratos de familias felices que me dolían como sal en la herida. Yo. Con mi título de bachillerato arrugado. Empecé de camarero en un bar de Chueca. Sirviendo cañas a hombres que se miraban como yo miré a Ángel una vez. Chueca era el antídoto, banderas arcoíris en balcones. Besos públicos que no provocaban escándalos. Pero también espejos crueles. Veía parejas como nosotros. Riendo en terrazas. Y me preguntaba si alguna vez sería yo el que no mirara por encima del hombro. Los primeros meses fueron una borrachera de normalidad fingida. Hacíamos el amor en sábanas baratas. Cocinábamos tortilla con patatas robadas del mercado. Y Ángel me fotografiaba dormido. Diciendo, eres mi obra maestra. Diego. No dejes que te rompan. Pero la grieta estaba allí. Llamadas ignoradas a mi madre. Que al principio lloraba al teléfono y luego colgaba sin despedirse. Cartas de mi padre que devolvía sin abrir. Selladas con no conocido. Miguel. Mi hermano. Me escribía correos esporádicos, papá dice que estás perdido. Pero yo sé que volverás. Te echo de menos. Di. Cada palabra era un anzuelo en las tripas. El trabajo me salvó. Pasé de camarero a gerente en 2 años. Aprendiendo a leer a la gente como se lee un menú, el turista que pide sangría con sonrisa falsa. El local que viene a olvidar. Ángel prosperaba, su primera exposición en una galería de Lavapiés fue un éxito modesto. Fotos de paisajes aragoneses con toques queer que hicieron que Huesca pareciera lejana. Pero la noche. Cuando las luces de neón se apagaban. El vacío me devoraba. Soñaba con la panadería, el olor a pan recién horneado mezclándose con el de mi sangre en las manos agrietadas. Despertaba sudando. Con Ángel abrazándome, otra vez Huesca. Asentía. Y él susurraba, déjala ir. Amor. Somos nosotros ahora. Pero no se iba. En 2012. Cuando la crisis económica mordía como un perro callejero. Mi padre llamó. No era arrepentimiento, era necesidad. La panadería va mal. Diego. Préstamos atrasados. Si vuelves. Te doy una parte. Colgué sin responder. Pero el anzuelo se clavó. Discutí con Ángel, no vayas. Es una trampa. Tenía razón. Pero la sangre tira. Volví solo. En un AVE que me dejó en Zaragoza y luego en autobús a Huesca. Con el estómago revuelto como en el primer viaje. La ciudad no había cambiado, mismas campanas. Mismos olivos plateados en las colinas. La panadería seguía en pie. Pero las estanterías medio vacías. Mi padre encorvado tras el mostrador. Con arrugas que no recordaba. Me recibió con un abrazo rígido, has engordado. Madrid te ablanda. Hablamos de números. No de besos. Ayudé 3 meses. Durmiendo en el sofá de mi viejo cuarto. Con Miguel ahora un adolescente desgarbado que me evitaba la mirada. Mi madre cocinaba en silencio.
dejando platos con bienvenido escrito en servilleta. Ángel llamaba a diario, vuelve. Diego. Esto te mata. Y mataba, ver a mi padre rezar antes de cerrar. Pidiendo perdón por el hijo pródigo. Pero nunca por desheredarme. Al final. Pagué una deuda pequeña con mis ahorros. Y me fui sin adiós. No soy tu salvador. Le dije a mi padre en la puerta. Él asintió, nunca lo fuiste. De vuelta en Madrid. El piso olía a libertad recuperada. Pero yo llevaba Huesca en los huesos. Ángel y yo nos fortalecimos, viajes a la Costa Brava. Noches en el Orgullo donde bailábamos sin miedo. En 2015. Me ascendieron a director de una cadena de bares, él abrió su propio estudio. Pensé que el pasado era un fantasma desvaído. Hasta la llamada de 2020. En plena pandemia. Cuando el mundo se paró y Huesca se volvió un eco amplificado de mi culpa. La pandemia llegó como una niebla tóxica. Envolviendo Madrid en máscaras y miedo. Chueca, que antes bullía de vida, se convirtió en un cementerio de terrazas cerradas. Y yo, desde mi oficina vacía, gestionaba despidos con voz ronca por teléfono. Ángel editaba fotos en casa. Sus rizos ahora salpicados de canas prematuras. Pero sus ojos seguían siendo faros. Sobreviviremos. Diego. Como siempre. Me decía. Mientras veíamos series en el sofá. Con pizzas frías y el zumbido de las noticias de fondo. Pero el teléfono sonó una mañana de octubre. Y la voz de Miguel al otro lado era un alambre en tensión. Diego. Mamá ha tenido un derrame. Está en el hospital de Huesca. Papá. No sé si aguanta. El mundo se contrajo a ese instante. Mi madre. Siempre frágil como porcelana aragonesa. Postrada en una cama con tubos y pitidos. Mi padre. Que nunca pedía ayuda. Ahora al borde del abismo. Voy. Dije. Y colgué antes de que las lágrimas me traicionaran. Ángel me abrazó en la puerta, no vayas solo. Llévame. Dudé, Huesca no era un lugar para besos abiertos. ¿Qué? Esto es mío. Él asintió. Herido pero sabio, llámame cada hora. Y recuerda, no eres su redentor. El viaje fue un borrón de AVE y autobús. Con la máscara apretándome la cara como un bozal. Huesca en otoño era un lienzo de ocre y gris, hojas caídas en la plaza de la catedral. Viento que olía a chimeneas y a tierra húmeda. Llegué al Hospital San Jorge con el corazón en un puño. Firmando protocolos COVID que me hicieron sentir como un intruso. Mi madre yacía pálida. Con la mano flácida en la mía. Murmurando incoherencias sobre panes que no suben. Mi padre esperaba fuera. Demacrado. Con una barba de 3 días que lo hacía irreconocible. Gracias por venir. Hijo. Dijo. Y por primera vez. No había veneno en su voz. Solo cansancio. Pasé días allí. Turnándome con Miguel. Que ahora era un hombre de 26. Casado con una chica del pueblo y padre de una niña. Él me miró con gratitud, no sé qué haríamos sin ti. Di. Ayudé con lo práctico, trámites del seguro. Comidas en el horno que ahora dirigía Miguel. Visitas al notario para ajustar la herencia que yo nunca reclamé. Mi padre y yo hablábamos poco. Pero en las noches. Sentados en la cocina con café solo.
Salían fragmentos. La panadería está en números rojos. La hipoteca. Nos come vivos desde la crisis. No era una súplica, era un hecho. Asentí, veré qué puedo hacer. De vuelta en Madrid temporalmente. Con mi madre estabilizada pero débil. Busqué números. Mis ahorros, acumulados de años de turnos dobles, rondaban los 50.000 euros. La hipoteca de mis padres era de 120.000. Con intereses que la hinchaban como masa mal amasada. Llamé a un asesor financiero. Un tipo seco de Zaragoza que crujió números por teléfono. Puedes cubrir un tercio ahora. El resto en plazos. Pero es tu dinero. Diego. ¿Seguro? No estaba seguro. Ángel. Cuando se lo conté. ¿Se enfureció, por ellos? ¿Los que te echaron como a un perro? Eres masoquista. Amor. Discutimos por primera vez en años. Voces altas en el piso que hicieron que el vecino aporreara la pared. No es por ellos. Grité. Es por mí. Por cerrar el círculo antes de que me ahogue. Volví a Huesca en diciembre. Con el frío cortante como cuchillas y las luces de Navidad parpadeando en las calles como promesas falsas. Firmé los papeles en el banco. Transfiriendo 40.000 euros de una tacada. El director. Un viejo conocido de mi padre. Me miró con ceja alzada, por la familia. Buena acción. Buena acción. Ja. Mi padre. Al enterarse. Me abrazó en la panadería. Con harina en las manos que manchó mi chaqueta. Dios te bendiga. Hijo. No merecíamos esto. Mi madre. Ya en casa. Lloró y me dio un rosario, ora por tu alma. Diego. Por lo que fuiste. Lo que fuiste. No lo que soy. Pero el pago no trajo paz. Dormía en mi viejo cuarto. Con las paredes que aún guardaban ecos de mi adolescencia, pósters de fútbol arrancados. Cajones vacíos de fotos con Ángel. Miguel y su mujer. Laura. Me invitaban a cenas familiares. Donde hablábamos de todo menos de mí. ¿Tienes novia en Madrid? Preguntaba ella. Inocente. Algo así. Respondía yo. Y mi padre carraspeaba. Una noche. Solo con él en el horno. El silencio se rompió. Sigo rezando por ti. Diego. ¿Por qué encuentres el camino recto? El camino recto. Las palabras me quemaron como brasas. Papá. El camino soy yo. Con Ángel. 10 años juntos. ¿Eso no cuenta? Él bajó la mirada, no puedo aceptarlo. Es pecado. Salí dando un portazo. El frío de la noche envolviéndome como un sudario. Ángel voló a Huesca esa Navidad. Contra mi deseo. Llegó con su cámara y una sonrisa desafiante. Besándome en la estación como si fuéramos turistas. No me escondo más. Dijo. Cenamos en un restaurante de la calle Coso. Con luces de guirnaldas reflejadas en su rostro. Mi familia no vino, excusas de mamá no está para salidas. Pero Miguel se escapó un rato, papá está furioso. Pero yo. Estoy orgulloso de ti. Di. Sus palabras fueron un bálsamo. Pero efímero.
Al día siguiente, mi padre irrumpió en el piso que alquilé para Ángel y para mí. Ojos inyectados en sangre, ¿traes a tu amigo aquí? En mi ciudad. Ángel se levantó. Calmado, soy su pareja. Señor. Y lo amo. Mi padre escupió, amor de sodomitas. Salid de aquí antes de que os eche yo mismo. Esa noche, Ángel y yo nos fuimos a Barbastro. A un hotel rural con vistas a viñedos dormidos. Hicimos el amor con urgencia. Como en los viejos tiempos. Pero al amanecer. Él dijo, esto te está matando. Diego. Elige, ellos o nosotros. No elegí. O elegí mal. Pagué otro plazo de la hipoteca en enero. 20.000 más. Dejando mis ahorros en huesos. Mi madre mejoraba. Caminando con bastón por el jardín trasero. Y me sonreía, eres bueno. Hijo. Como tu abuelo. Pero en sus ojos. Vi lástima. Por mí. El hijo roto. La grieta se ensanchó en primavera. Ángel empezó a dormir en el sofá. Sus fotos ahora abstractas. Llenas de sombras. Necesito espacio. Diego. Tú estás aquí. Pero no estás. Tenía razón. Huesca me succionaba, visitas semanales. Cenas tensas donde mi padre fingía normalidad. Hablando de fútbol y precios del trigo. Pero evitando mis ojos. Miguel me confesó un día. En el río, papá tiene cáncer. Próstata. No quiere decírtelo. El mundo se tambaleó de nuevo. Mi padre. El pilar de granito. Ahora un cascarón. Lo supo hace meses. Por eso la hipoteca. El estrés. Lo confronté en el hospital. Donde esperaba quimio con cara de póker. Papá. ¿Por qué no me dijiste? Él tosió, no quería tu lástima. Ni tu dinero manchado. ¿Manchado? La palabra me atravesó. Lo pagué por mamá. Por Miguel. Por ti. Aunque no lo merezcas. Lágrimas en sus ojos. Por primera vez, lo sé. Y lo siento. Hijo. Pero no puedo cambiar. Salí al pasillo. Marcando el número de Ángel con dedos temblorosos. Vuelve. ¿Te necesito? Él llegó esa noche. Y por un momento. Fuimos enteros de nuevo. Pero el cáncer avanzaba como una sombra. Ver a mi padre menguar. Vomitando en baños de hospital. Oliendo a desinfectante y derrota. Me destrozaba. Pagué el último plazo en junio. 60.000 finales. Vaciando mi cuenta. La panadería estaba a salva. La casa libre de deudas. Mi madre me besó la frente, eres un santo. ¿Santo? Ja. Ángel y yo volvimos a Madrid en julio. Con promesas de terapia y viajes. Pero el veneno persistía, sueños donde mi padre me desheredaba de nuevo. Despierto con el pecho oprimido. Otoño trajo la recaída. Mi padre colapsó en el horno. Miguel llamó histérico, vuelve. Di. Es grave. Fui. Solo esta vez. Ángel se quedó. Herido,
No puedo ver cómo te destruyen otra vez. En Huesca, el hospital era un laberinto de pasillos blancos. Mi padre en cuidados intensivos. Tubos serpenteando como raíces venenosas. Mi madre rezaba sin parar. Miguel con su hija en brazos. Un recordatorio de linajes que yo no continuaría. Quédate, suplicó ella. La familia te necesita. La familia. La palabra me ahogó. Pasé noches en vela, sosteniendo la mano huesuda de mi padre. Recordando el niño que fui, el que le ayudaba a hornear roscas de reyes. Riendo con harina en la cara. ¿Por qué? Papá. Susurré una madrugada. Él abrió los ojos. Vidriosos, tenía miedo. Diego. Miedo de perderte al infierno. O de que el pueblo nos lapidara. ¿Miedo? No odio. El peso se aligeró un ápice. Pero no lo suficiente. Ángel llamó, vuelve. ¿O te pierdo? Su voz era un hilo. Regresé a medias, semanas en Madrid. Fines de semana en Huesca. El equilibrio era una ilusión, el cáncer no perdona ritmos. En noviembre. Mi padre empeoró. Metástasis en huesos. Habla con él. Me dijo Miguel. Antes de que sea tarde. Lo hice. En la habitación con cortinas que filtraban la luz como humo. Papá. Amo a Ángel. Como tú amaste a mamá. Puedes aceptarlo. Silencio largo. Roto por un suspiro, no lo sé. Hijo. Pero te quiero. Aunque duela. Lágrimas compartidas. Saladas como el sudor de aquel beso fatal. Pero el perdón no cura cánceres. Mi padre murió en diciembre. Bajo un cielo de Huesca nevado. Con la panadería cerrada por duelo. El funeral fue una procesión de pueblo, cruces. Rosas blancas. Murmullos del pobre Javier. Yo estuve allí. Con Ángel a mi lado en la última fila. Su mano en la mía oculta bajo el abrigo. Mi madre sollozó en mi hombro, él te perdonó al final. ¿Perdonó? ¿O se rindió? La herencia llegó después, la panadería para Miguel. La casa compartida entre hermanos. Nada para mí. Como siempre. Pero pagué la hipoteca, eso era mío. Volví a Madrid con un vacío nuevo. Ángel esperándome con cena y vino, bienvenido a casa. Nos abrazamos. Pero supe que algo se había roto. El año nuevo de 2021 amaneció gris en Madrid. Con niebla que se pegaba a las ventanas como recuerdos no digeridos. Ángel y yo intentamos reconstruir, cenas en restaurantes de Malasaña. Donde reíamos de tonterías como en los inicios. Y sesiones de terapia online con un psicólogo queer que olía a colonia virtual. El duelo es un ladrón. Diego. Me dijo. Te roba el presente. Tenía razón. Pero el ladrón era más astuto, robaba pedazos de Ángel también. Él. Que siempre había sido el ancla. Ahora flotaba a la deriva. Sus fotos llenas de ausencias. Como huecos en la nieve. Mi madre se recuperó lento. Como un río que se deshelaba. Llamadas semanales. Primero titubeantes, ¿cómo está Ángel? ¿Sigue? ¿Con el trabajo? Progreso. La invité a Madrid en primavera. Con flores en el andén de Atocha.
Llegó con un bolso de mimbre y ojos asustados. Pero abrazó a Ángel en la puerta, gracias por cuidar de mi chico. Cenamos paella en casa. Hablando de todo menos de mi padre. Ella vio las fotos de sus exposiciones. Tocando los marcos con dedos temblorosos, es artista. Como tú siempre quisiste ser. Esa noche. Durmió en el sofá. Y al amanecer. Me confesó, tu padre te quería. Diego. Al final. Rezaba por los dos. Pero Huesca tiraba. Miguel vendía la panadería en verano. Demasiado peso. Dijo. Me pidió consejo, tú siempre fuiste el listo con números. Ayudé a distancia. Negociando con compradores de Zaragoza. Sintiendo el fantasma de mi padre en cada cláusula. Eres el pilar ahora. Me escribió. Pilar. La palabra me erizó la piel, yo era el exiliado. No el sostén. Ángel notó el cambio. Una noche de agosto. En la azotea del edificio con vistas a Gran Vía. Me dijo, estás volviendo a ellos. Diego. A los muertos y los vivos. ¿Cuándo paras? Bebí vino tinto. Amargo como anís de Huesca, no paro. ¿Cierro? Él sacudió la cabeza, cerrar es soltar. Tú agarras. Discutimos bajo las estrellas. Voces que atrajeron miradas de vecinos. Me desheredaron. Me echaron por amarte. ¿Y ahora pago sus deudas como si nada? Lágrimas calientes, porque duele más odiar. Él me besó. Salado, pero me duele a mí también. La grieta se hizo abismo en septiembre. Ángel tuvo una exposición en Barcelona. Sombras de Aragón. Inspirada en nosotros. Fui. Orgulloso. Pero en el vernisaje. Un crítico local de Huesca lo abordó, bonitas fotos. Pero ese modelo. No es el hijo de Javier Mayol. ¿El panadero? Escándalo en el pueblo. Ángel palideció, yo quise golpear al hombre. Esa noche. En el hotel. Él lloró, no puedo ser tu secreto eterno. Diego. Huesca nos persigue. Regresamos rotos. Y 2 semanas después. Él se fue a un piso de un amigo en Lavapiés, espacio. Para pensar. El vacío fue un pozo. Trabajaba hasta medianoche en el bar. Sirviendo copas a desconocidos que me miraban con ojos vacíos. Llamadas a mi madre, Ángel está bien. Mamá. Solo ocupado. Mentiras que me envenenaban. Miguel visitó Madrid en octubre. Con su hija en brazos, hermano. Pareces un fantasma. ¿Qué pasa? Le conté todo. En un café de sol, el beso. El desheredamiento. El pago de la hipoteca como penitencia. Él abrazó, papá era un idiota. Pero tú. Tú salvaste todo. Salvé. ¿A qué precio? Mi madre cayó enferma de nuevo en noviembre. Neumonía post-pandemia. Fui a Huesca solo. El tren un túnel de recuerdos. Ella yacía en la misma cama de hospital. Más frágil, no me dejes sola. Diego. No lo hice. Pasé semanas allí. Cocinando sopas en la casa vacía. Oliendo a ausencia de pan. Miguel ayudaba. Pero su vida era suya, trabajo en la fábrica. Hija creciendo.
Una noche. Solo con mi madre. Ella habló, tu padre se arrepentía. En sus últimos días. Me dijo, si pudiera. Le daría todo a Diego. Lágrimas, pero no lo hizo. Ella asintió, el orgullo es un cáncer peor. Ángel llamó entonces, vuelve. ¿O pierde esto? Volví a medias. Pero el lazo con Huesca se tensaba. En diciembre. Vendí parte de mis acciones en la cadena de bares para cubrir gastos médicos de mi madre. Ángel regresó por Navidad. Frágil reconciliación, te amo. Pero no puedo competir con fantasmas. Cenamos con luces en el árbol. Prometiendo terapia conjunta. Progreso lento. Como la nieve fundiéndose en los Pirineos. Pero 2022 trajo la tormenta. Mi madre empeoró. Cáncer de pulmón detectado tarde. ¿Hereditario? Dijo el doctor. Y yo vi el karma en eso. Fui a Huesca definitivo. Dejando el trabajo en pausa. Ángel me siguió a regañadientes, por ti. Pero esto es el límite. Alquilamos un piso cerca del hospital. En la calle Alfonso II. Con vistas a la muralla que ahora parecía cárcel. Cuidé a mi madre, inyecciones. Paseos cortos por el parque. Conversaciones que pelaban capas. Siento lo del beso. Mamá. Lo siento todo. Ella sonrió débil, yo siento no haberte defendido. Era débil. Miguel y Laura rotaban turnos. Pero el peso caía en mí. Discusiones con Ángel en susurros, esto no es vida. Diego. Somos niñeras de un pasado que nos odia. Tenía razón, Huesca nos masticaba, miradas en el mercado. Ese es el maricón de los Mayol. Susurrado pero audible. Una noche. En el piso. Ángel empaquetó, me voy a Barcelona. Exposición. Vuelve cuando acabes. Beso de despedida, no acabes roto. Mi madre murió en marzo. Bajo lluvia primaveral que lavaba las calles como lágrimas colectivas. Funeral en la catedral. Lleno de pueblo, pobre Carmen. Tan devota. Yo hablé en el púlpito. Voz firme, era fuerte. Más que todos nosotros. Ángel no vino, mensaje, te quiero. Pero no aquí. La casa se vendió rápido. Ganancias divididas, la mitad para Miguel. La otra para mí. Irónicamente. La herencia que no querías. Bromeó él. No reí. Volví a Madrid solo. El piso con Ángel vacío de su olor. Llamadas ignoradas. Hasta que él contestó, necesito tiempo. Diego. Tú elegiste Huesca. Elegí. ¿O me eligieron? El bar me despidió, la crisis. ¿Lo entiendes? Desempleado. Deambulé por Chueca. Besos casuales en saunas que sabían a ceniza. Miguel llamó, vente al pueblo. Empieza de nuevo. Pueblo. La palabra me erizó. Encontré trabajo en Zaragoza. Gerente de un hotel en el Tubo. Mudanza rápida. Ángel un eco. En Huesca de visita. Miguel me presentó a gente, mi hermano. ¿El fuerte? Fuerte. Ja. Una noche de San Lorenzo. Fiestas patronales.
Vi a Ángel en una foto de Instagram, en Barcelona. Con un nuevo modelo. Rizos idénticos. Dolor agudo. Como desheredar de nuevo. Pero el fondo llegó en otoño. Solo en Zaragoza. Con lluvia golpeando ventanas. Recibí el diagnóstico, ansiedad crónica. Por estrés acumulado. Dijo el médico. Pastillas y terapia, suelta. Diego. ¿O te consumes? Solté. Llamé a Ángel, perdóname. Vuelve. Silencio, demasiado tarde. Encontré paz sin cadenas. El vacío fue total. Caminé por el Ebro. Pensando en saltar. Pero el agua era fría. No misericordiosa. Miguel me salvó, ven a casa. Para siempre. ¿Casa? Acepté. Huesca en invierno de 2022 era un abrazo gélido. Con nieve que cubría las grietas como mentiras blancas. Me instalé en la casa familiar. Ahora de Miguel y mía. Con habitaciones que olían a naftalina y a recuerdos polvorientos. Él y Laura me dieron el piso de arriba, es tuyo. Di. Empieza aquí. Empecé. Trabajaba en Zaragoza 3 días a la semana. Conduciendo el viejo Seat de mi padre por carreteras serpenteantes. Con la radio sintonizando coplas que me taladraban el alma. Los otros días. Ayudaba en la fábrica de Miguel. Contando tornillos y facturas. Manos sucias de grasa que me recordaban el horno. La ciudad me recibió con brazos abiertos a medias, el hijo pródigo volvió. Decían en la taberna del Coso. Ofreciendo chupitos de orujo. Bebía para ahogar. Pero el alcohol avivaba fantasmas. Soñaba con Ángel, su risa en la nieve. Su espalda huyendo. Despertaba con el pecho oprimido. Pastillas en la mesilla como centinelas mudos. Terapia por Zoom con el psicólogo de Madrid, el desheredamiento no fue solo papeles. Diego. Fue exilio del amor. Amor. La palabra me quemaba. Miguel era mi salvavidas. Cenas familiares en la cocina. Con Laura cocinando ternasco y su hija. Ana. Trepando a mi regazo, tío Diego. Cuéntame de Madrid. Contaba versiones limpias, luces. Bares. Amigos. Ella reía. Inocente. Y yo envidiaba su mundo sin sombras. Pero las sombras venían. Mi madre dejó un diario. Encontrado en un cajón, páginas garabateadas de rezos y culpas. Perdóname. Diego. Por no luchar. Tu padre temía al pueblo más que a Dios. Lo leía a solas. Lágrimas salpicando tinta. Y quemé las páginas en la chimenea, perdonada. Mamá. Pero no olvidada. Primavera trajo brotes verdes. Y con ellos. Un atisbo de vida. Conocí a Pablo en el Mercado de los Olivos, un profesor de historia de 35. Con barba recortada y ojos que veían más allá de las murallas. Compraba tomates. Yo alcachofas, charlamos de la guerra civil. De cómo Huesca resistió bombas pero no prejuicios. La ciudad es como un libro viejo. Dijo. Páginas amarillas. Pero historias vivas. Invité a café. Tímido como un adolescente. Él aceptó. Nuestros encuentros fueron cautos, paseos por el Parque Miguel Servet.
Donde los patos nadaban indiferentes, cenas en restaurantes discretos. Hablando de libros y de exes sin detalles. Pablo era divorciado. Por no encajar. Confesó una noche bajo estrellas. Mi ex quería hijos, yo. Solo paz. ¿Paz? La envidiaba. Con él. No había urgencia, solo calidez. Como sol filtrado por olivos. Pero la culpa acechaba, ¿y si soy yo el que rompe todo? Me preguntaba en la cama solo. Con su olor en las sábanas. Ángel llamó en mayo. Voz ronca por el vino, oí que volviste. Feliz. Mentí, sí. ¿Y tú? Silencio, en Barcelona. Con alguien. Pero te echo de menos. Colgué. Corazón latiendo como tambores de moros y cristianos. Llamé al psicólogo, es cierre. Diego. No reabres heridas. ¿Cierre? Difícil cuando la herida es la vida. El pueblo murmuraba, Diego Mayol. Con un profe. Otro escándalo. Miguel lo oyó en la fábrica, ignóralos. Hermano. Viven en el siglo pasado. Pero dolía. Una noche. ¿En la taberna? Un viejo borracho me espetó, tu padre se revolvería en la tumba. Maricón como siempre. Pablo. A mi lado. Se levantó, cállese. O le parto la cara. Salimos airados. Pero su defensa fue fuego, no te mereces eso. En su piso. Cerca de la universidad. Hicimos el amor por primera vez, lento. Exploratorio. Sin la fiereza de la juventud. Despertamos entrelazados. Y por un momento. Creí en segundas chances. Verano fue idílico falso. Viajes a los Pirineos con Pablo, acampadas en el Parque Nacional. Donde las cumbres nevadas nos miraban indiferentes. Eres como esta montaña. Me dijo una noche junto a la fogata. Fuerte. Pero con grietas hermosas. Le conté todo, el beso. El desheredamiento. La hipoteca pagada como cadena. Él escuchó. Mano en mi rodilla, pagaste su deuda. Ahora paga la tuya, vive. Vivir. Empecé, clases de cocina en el Centro Cultural. Donde amasaba pan sin culpa. Compartiendo recetas con jubilados que no juzgaban. Pero otoño trajo rachas. Pablo tuvo una oferta en Lleida, mejor sueldo. Más cerca de familia. Dudó, vienes. Dudé yo, Huesca era raíz. Aunque podrida. Dame tiempo. Él se fue en noviembre. Beso en la estación, no esperes eternamente. No esperé. O esperé mal. Navidad con Miguel, regalos para Ana. Risas forzadas. Solo en mi piso. Abrí el sobre de la herencia, papeles de la casa. Valorados en 200.000. Vendí mi parte a Miguel, tómala. No quiero cadenas. Él protestó, es tuya. Di. Ya pagué suficiente. 2023 amaneció con nieve temprana. Y con ella. Un vacío nuevo. Trabajé más en Zaragoza. Gerenciando el hotel con eficiencia mecánica. Encontré consuelo en rutinas, gimnasio al amanecer. Donde el dolor muscular ahogaba el del alma, libros de historia que huir.
Devorados en cafés solitarios. Miguel me presentó a grupos, amigos del Arcoíris de Huesca. Un puñado de valientes en un bar del extrarradio. Allí. Conté mi historia por primera vez, me desheredaron por ser yo. Pagué su hipoteca por ser débil. Aplausos. Abrazos, eres fuerte. Diego. Sobreviviste. Pablo llamó en febrero, estoy bien. Tú. Mejorando. Verdad a medias. En marzo. Ángel reapareció, visita relámpago a Huesca. Para cerrar. Café en la Plaza Mayor. Bajo sol tibio. Envejecido. Pero guapo, te quiero. Pero como a un hermano ahora. Hermano. Dolor limpio. Al fin. Adiós. Ángel. ¿Se fue? Y yo caminé solo. ¿Ligero? Primavera floreció literal, flores en los balcones. Y en mí. Un brote. Empecé a escribir, un blog anónimo sobre vida queer en pueblos. Relatos crudos de Huesca sin filtros. Lectores invisibles comentaban, me salvaste. Salvar. Irónico. Pero el clímax acechaba. En junio. Miguel tuvo un accidente en la fábrica, pierna rota. Facturas médicas. No te preocupes. Dijo. Me preocupé. Vendí el coche. Pagué, familia. Él lloró, basta. Di. No eres nuestro banco. Soy tu hermano. Pablo volvió en julio. De visita, echaba de menos tus grietas. Cena en mi piso. Vino y confesiones. Me quedo en Lleida. Pero ven los fines. ¿Vine? Fuimos. Amor maduro. Sin prisas. Otoño consolidó. Terapia presencial en Huesca, has soltado. Diego. Ahora. Vuela. Volé bajo, dirigí un bar local en la calle Santa Paciencia. Ironía pura. Clientes que antes murmuraban ahora pedían cañas con sonrisas. Pero el turning point fue noviembre. Una carta del notario, mi padre dejó un codicilo secreto. Abierto tras la muerte de mi madre. A Diego. El reloj de su abuelo y perdón. Por no ser valiente. El reloj. Tic-tac en mi mano. Y perdón escrito en letra temblorosa. Lloré solo. No de rabia. Sino de cierre. Ángel mandó foto de su boda, felicidades a ti también. Sonreí. El invierno de 2023 se coló por las rendijas de Huesca como un ladrón sigiloso. Trayendo vientos que ululaban contra las murallas como lamentos no dichos. Mi bar en la calle Santa Paciencia. Bautizado, el reloj en honor al legado de mi padre. Se llenaba de locales en las noches frías, chupitos de licor de cereza. Conversaciones que fluían como Elisuela en deshielo. Pablo venía los fines. Desde Lleida. Con maletas de libros y besos que sabían a distancia tolerable. Esto es real. Diego. Murmuraba en la cama. Su barba rozándome el cuello. ¿Real? La palabra se clavaba como un clavo en madera vieja. Anclándome. Pero la realidad tiene filos. Miguel. Con la pierna aún en cabestrillo. Luchaba por volver al trabajo, no puedo fallar a Laura y Ana.
Lo ayudé, turnos extras en la fábrica. Facturas pagadas de mi bolsillo menguante. Debes parar. Hermano. Me dijo una noche. Con cerveza en mano en mi bar. Pagaste la hipoteca de papá. Ahora. Vive por ti. Vivir por mí. Fácil decirlo cuando tu mundo no se ha desmoronado 2 veces. El blog crecía, entradas sobre el precio del armario en pueblos. Leídas por cientos. Algunos de Huesca misma. Comentarios anónimos, gracias. Me animaste a salir. Uno firmó, soy tu vecino. Bienvenido de vuelta. Bienvenido. Empecé charlas en el Centro Cultural, 10 valientes en círculo. Contando vergüenzas. Me desheredaron. Dije en la primera. Silencio. Luego aplausos. Poder en la verdad. Pablo propuso mudarnos juntos a Lleida en primavera, casa con jardín. Cerca de todo. Dudé, Huesca era mi exorcismo a medias. Dame hasta verano. Él sonrió, tiempo es lo que tenemos. Verano estalló en fiestas, San Lorenzo con fuegos artificiales que iluminaban el cielo como confesiones. Trabajé turnos dobles en el bar. Sirviendo a borrachos que cantaban jotas con voces roncas. Una noche. Un turista de Madrid. Guapo y efímero. Me besó en el callejón, eres intenso. Lo rechacé, tengo a alguien. Pablo. Al teléfono, bien hecho. Orgulloso. Pero el clímax se cocinaba lento. En agosto. Miguel me llamó histérico, Laura se fue. Dice que no aguanta la presión. Presión. La fábrica al borde. Deudas de nuevo. Fui a su casa. Encontré a Ana llorando en el sofá, mami se fue con tía. Consolé. Cociné. Pero al amanecer. Confronté a Miguel, ¿por qué no pides ayuda? Él rompió, porque soy el buen hijo. Tú pagas todo. Di. Como con papá. Esa noche. En mi bar vacío. El peso me aplastó. Llamé a Pablo, ven. Ahora. Llegó al alba. Coche salpicado de barro, cuéntame. Todo, el desheredamiento como semilla de mi masoquismo. La hipoteca como fertilizante. Te uso como redentor. Admití. Él abrazó, no. Me eliges. Eso basta. El turning point fue septiembre. Una manifestación queer en la Plaza Mayor, banderas arcoíris contra la muralla. Gritos de amor es amor. Me uní. Con Pablo de la mano. Bajo miradas que quemaban. Un viejo. El mismo de la taberna. Escupió, vergüenza. Grité de vuelta, la vergüenza fue callar. Micrófono en mano. Hablé, me echaron de mi casa por besar a un hombre. Pagué sus deudas años después. No por perdón. Sino por mí. Hoy. Soy libre. Aplausos. Flashes de móviles. Huesca oyó. Miguel vino después. Avergonzado, lo vi en Facebook. Lo siento. Di. Por todo. Hablamos hasta el amanecer, su miedo a fallar. Mi miedo a ser invisible. Somos Mayol. Dijo. Rotos. Pero enteros.
Pablo y yo mudamos en octubre, piso en Lleida con balcón a las montañas. Similar a las de casa pero sin cadenas. Cajas deshechas. Fotos de Ángel guardadas en un cajón, adiós. Viejo amor. Trabajo remoto para el hotel. Bar vendido a un socio. Libertad con sabor a catalán. Pero Huesca no suelta fácil. Navidad allí. Con Miguel reconciliado, Ana me regaló un dibujo de tío con arcoiris. Mi madre. En espíritu. Sonrió desde una foto. Pablo besó mi mejilla, familia elegida. 2024 trajo curvas. Pablo ascendido en la universidad. Yo abriendo un café Cuir en Lleida, el horno libre. Pan horneado con historias. Inauguración con amigos de Huesca. Miguel incluido. Ángel mandó felicitación, orgulloso. De verdad. El clímax personal fue mayo, terapia final. Has llegado. Diego. Llegado. A mí. Pero la vida gira. En junio. Miguel llamó, cáncer. Hereditario. Historia repitiéndose. Fui. Pagué consultas iniciales, no por deuda. Por amor. Él sonrió, gracias. Hermano. Pablo y yo. En el balcón. Bajo estrellas, sobrevivimos. Sí. Sobrevivimos. El otoño de 2024 pintó Lleida de rojos y dorados. Como si las hojas conspiraran para recordarme que nada dura. Pero todo renace. Mi café El horno libre bullía, aromas a bollería fresca mezclados con charlas susurradas de salidas del armario. Tazas de chocolate para madres nerviosas y sus hijos temerosos. Pablo dirigía seminarios en la universidad. Volviendo a casa con anécdotas de estudiantes que descubrían su historia queer en libros antiguos. Nuestra vida era un tapiz tejido con hilos sueltos, cenas improvisadas con vino de Priorat. Fines de semana en el Montsec escalando rocas que nos desafiaban como Huesca una vez. Pero el cáncer de Miguel era una sombra alargada. Tratamientos en Zaragoza. Quimio que lo dejaba hecho un espectro. Laura de vuelta por Ana pero con ojos cansados. Yo iba semanal. Conduciendo la hora y media con playlists de jotas modernas. Para recordarle raíces sin veneno. No pagues nada. Di. Gruñía él en las salas de espera. Piel amarilla bajo fluorescentes. Ya pagaste suficiente. Mentía, pagué el copago. El parking. Las comidas para Laura. No por culpa. Sino por el lazo que el tiempo había forjado. Irrompible como las murallas de mi infancia. Una noche de noviembre. En el hospital. Con infusiones goteando como relojes derretidos. Miguel me tomó la mano, prométeme no volver a sacrificar por nosotros. Vive. Hermano. Por los dos. Lágrimas calientes, ¿lo prometo? Él sonrió débil, y dile a papá. Donde esté. Que lo perdono. ¿Y tú también? Perdono. La palabra flotó. Ligera al fin. Pablo me esperaba en casa. Con sopa caliente y brazos abiertos, llorar no es débil. Amor. Es humano. Lloré por Miguel. Por mi padre. Por el chico de 19 que besó en una puerta y perdió un mundo. Al amanecer. Caminamos por el Segre. Niebla matutina envolviéndonos como un velo. Somos afortunados. Dijo él.
Lo éramos. Navidad en Lleida. Con amigos, Miguel mandó vídeo desde Huesca. Ana cantando villancicos con voz de angelito. Ángel. Ahora casado. Compartió foto de su luna de miel, paz para ti. ¿Paz? La mía era este café. Este hombre. Esta ciudad que no juzgaba. 2025 llegó con nieve ligera. Y con ella. Remisión para Miguel, milagro aragonés. Bromeó por teléfono. Celebramos en Huesca. Cena familiar en la vieja casa, Laura. Ana. Yo y Pablo de la mano abiertamente. Miradas del pueblo. Pero mudas. Progreso. Susurró Miguel. El café prosperó, talleres de escritura queer. Donde clientes contaban sus desheredamientos emocionales. Yo moderaba, el precio no define el valor. Un joven. 19 como yo una vez. Confesó, me echaron por un beso. Lo abracé, volverás más fuerte. ¿O no volverás? Tú eliges. Pablo y yo planeamos viaje, Pirineos. Cerrar el círculo. En Cerler. Nieve profunda. Hicimos snow, risas. Caídas. Besos fríos. Aquí empezó todo. Dije. Recordando a Ángel. Aquí renace. Respondió él. La remisión de Miguel duró. En verano. Remitió del todo, celebramos con barbacoa en Elisuela. Fuegos y anécdotas. Gracias por pagar. Dijo. Abrazándome. No pagué. Otoño. Y el clímax sutil, vendí el blog a una editorial. Desheredado, historias de amor prohibido en Aragón. Lanzamiento en Huesca. Librería llena. Mi padre. En espíritu. Aplaudía desde las páginas. Pablo a mi lado, tu obra maestra. Pero la vida no es cuento sin espinas. En diciembre. Pablo recibió oferta en Barcelona, gran universidad. ¿Vienes? Dudé, Lleida era hogar. Juntos. ¿Siempre? Dije. Mudanza planeada. Café franquiciado. El 21 de diciembre. Bajo sol invernal. Caminé solo por Huesca una última vez, Plaza Mayor. Catedral alzada. Murallas que ya no aprisionaban. Toqué la puerta de la vieja casa. Ahora de Miguel, adiós. Viento llevó la palabra. De vuelta en Lleida. Pablo esperó, ¿listo? ¿Listo? Para lo que venga. Y en el fondo. Una pregunta queda, ¿perdonamos para sanar? ¿O sanamos para perdonar? El reloj de mi abuelo tic-tac en la mesilla responde, el tiempo dirá. Pero yo. Al fin. Vivo.